gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Well, kumusta kayo manen, aso kimi? Naimbag nga oras yung amin nga awan labas. Ala sige, kas iti sigod adi pa'y metlaan nagbaliw at to'y manen ti maysa nga istorya nga income ipaay kada kayo. Ket siyempre, istorya ana daw manipod iti dinto ag kupas apadas ken pakasaritaan to'y kakaisuna. Dawanan nung yabida tayo anay Kapitan Enteng. Oh, marikwanag, naidasar amin ang dagiti in-order ta amakan. Mangantan Ay, aguray ka, Maribanang. Saan tapay amangan? taapay. Agpicture tapay. Ay, winan niya. Picturean ta dagiti makan. Kalpasan na, duwata mo't nga agpicture. Kalpasan na, iposta iti Facebook. Un amare. Ay na, nagmayatan dagiti plano ta. Win nga ron. Ala, irwar mo nga rodan ti cellphone mo. Ta iso ti usarin ta nga agpicture. May mayat kat ta cellphone mo. Diyan cellphone mo nga'y. May mayat nga ron ta cellphone mo. May mayat ti picture na. Pumintas takit. Sige, Mare. Nalawlawag ti ala na. Alan, parta kam nga ron. Tanay, mabisi na kaon. Dagita ako kumaray, i-delete kun ida dito'y biyag ko. Sino ako kumarem ti i-delete mo? Dagita ako kumarik damarikwan ang kan maribanang, ha? I-unfriend ko idan. Anyaya ti basol dakin ka. Kita man deta picture da. Itagman? Mm. Ay na. Ay na. Nagragsak na na dua. Napandagayam na nga ni Jay Ilay. Sada nagpicture. Ay na. Kita matuyang. Nagmayat ti ala da dua. Naglawag ang makita am ultimo si Ed ikan kaninda. Kita mo kami na. Amom lang arudan ama kong ungot ha. Ang katakatawa ka pa lang. Apay nga na masapol nga agungit ka. Kita mga min. Nagragsak na kitain. Nagdinagkit pa'y tiropa dan. Ay na. Kasano ajak makaungay. Sandak ngay nayaban. Kat mapandamot gaya mangan dita. Ay, una niya. Apay ngagpaisaw asaan da ka nga inayaban. Napandagayam nagpaspasyar. Didak pa'y inraman. Ha? Ay, Wayne. Kit agkukumari kayo, may tatalaw. Garuda, iso nga aglilinipat kami lang ngagkukumaray. Ay na, kwarog, nagragsak kami talaga kani marikwanang. Madlaw ko nga rod anaragsak kayo adwa. Agawid tayo nga ruden. Sige, aglugan kayaon. Ala, umunakan, marikwanang. Aguray kayaw. Saan kayo pagayam nga agluglugan? Apay nga'y kwarog. Bilangan kayo pa'y. Anya? May isa, dua. May isa, dua. Apay ay akwarog. Kasla da birbirukan. Na. Rumbang kumatalo kayo nga kakadwa. Ay na, kwarog. Dua kami lang kani marikwanang nga imay ditoy. Saan kayo akumplitaw? Kurang iti may isa. Apay ngawan ni Nana Tuyang. Ayun, Mare. Apay asanta nga inayaban ni Marituyang. Ay, nalipatan ta nga road nga inayaban. Kung nagtumit nga minakurang kayaw. Ang apay analipatan nyo ngay kat kumariyaw. Ni man marikwanang. Si Kaki Dia, di mo nalagip. Ay saus, siguradaw. Gumura kada kayo dayjay. Ay, Maray, papanam. Mapanak di talaod, kapitan. Ha? Di tayan dagiti sa bali ako kumaray. Nagadayaw, apa dumayo ka pa? Kay awan mo't kukumarek ditoy. Ano nga awan? Ni ngay banang, ni kagawat ko anang. Ay na, indilit ko idan, Ha? kapitan.
Apa nga indilit mo? Damagam ka dakwada. Ay, aguri ka. Naggiginura kay Samot. Iso dati gimura kanyak. Awan mo't basol ka. Didak pa'y ayaban no mapandamangan ija ilay. Ha? Ay, aguri ka. Kasaritak to ni Bana. Inteng, nakitam ko madya post mi kan ni Marikwa ng apicture me iti Facebook. Ay, mahilig kayo nga agipos. Diyo pa'y kanuay ayaban ni Marituyang. Ita gumurgura na. Kagura da kami. Tasabat ko ita agawid kat kunana. Sa balid iti ko kumarek. Kunana. Na minsan lang adimin na ayaban ang gimuran. Nakita na nga men di impusyo a picture yaw. Nalipatan mi ngamen nga inayaban. Nalipatan mo yung gagara yaw. Ay, nalipatan mi talaga. Ay, awan mo't lakit din kada kami kan ni Marikwa ng tinakalagip kan kuana. Nanatuyang! Aw, apay kwa raw. Anya day ta ikamkamat mo kanyak. Kita dito yung cellphone ka. Kita dito impos ko a picture da antikan kagawad ko anang ngaw. Nagpipintas daw, rin bakit dan? May sakamag. Ha? Agong ungot ka? Talagang agong ungutak. Tasaandak nga inayaban dagita ako kumaray. Uy, kunakon kat nga agungot ka. Apay adidak man la inayaban. Ha? Dayta ti saludsod ko kwaraw. Nalipatan da ka kanong amin. Siya ako marida ti malipatan da. Win ka na, Awan ka no kadakwada tinakalagip kan ka. Jakpat yun dayta nga imbagada kwaraw. Apay asaan? Talaga kit di nga iwakwak sida kun ako maray. Kaslasan kami ang nagkakadwa iti mano at tawon. Mano nga minin at tawon ang nagkukumari kayaw? Bilang mo. Irugim iti panawon ti hapon. Panawon ti hapon? Ay, hindi pa ila panawon ti hapon nga kukumari kayaw? Katwan. Mano at tawonan, kwaraw. 1, 2, 3, 4, 5, 6, Ay, saan ka nga 7, agbilangan? 8, 9, 10, Saan 11, ka nga 12. agbilangan kunak? Ah? Sardeng mon ti agbilang, kwaraw. Tanabayag kami nga agkukumaray. Napandala na nga maminsan. Linipat dakaw. Ammo maray, aging gaita, kasla maramramanak pa'y lajakin nanta ijay restaurant ijay ilay. Makalawas yung tinapalabas, ngam aging gaita. Kasla maramraman ang pailaang. Wan, apay sika, saanan? Ay, saanan? No nagbrush ka, saan mon amaramanan? Ay, sa anak pa'y ngamin ang nagbras. Iso ang maramraman am ako na amjakin nanta. Ay, ni Marito yang, ayabang man. Ayan na. Iti man nay, magmag na jabal lang siya ti kalsada. Marituyang! Maray! Umay ka dito'y tersena ni Marikwanang. Agi-istorya tayo! Ay, talaga agumurgura. Di man latim malyaw apulos. Win nga, Rod. Diretso ti panagnana. Kasarita ta kumatagpalawag ta. Win tapno ibagata ti biyang ta. Ay, nalipatan ta mula kang agpaisom. Anya ngay nga, Rod, ka talaga akas ta. Ita, sa balin nagiti kukumari na, tagalao din. Ay, dagiti pay met nga, Rod, nalaing amang perdi itipada na atao ti kadkadwa na ita. Nauuyaw da pay Ken, nasadot da pay kunam maray. Day talang agkin-kinno to ti amuda nga aramidan iti agmalmalam. Ang mas kay kayat na mo dagiti ako kumari na, datan nga original. Win nga, Rod, Unay ka ngaminan ay apan nakalipat ta, mare. Ay, jakman amaw iti panunod ta, maray. Tama naglilipat matan. Naggapo ka manan ka dagiti ko kumarim di talaon. Una,
Sa dino kumapay nga iti sabali apapanak. Nasisingpe da ka day, dagita ko kumarim di talaod. Katwan man. Agpautang da ka dikin ka iti bagas ken sardinas. Pangalaan da ngay mo't iti ipautang da. Day takit ita ti pang babalawak ken ka tuyang. Apay nga minanas ken aguram da marikwanang ken maribanang. Ay, di mo man dakdakamaten tinaganda kita. Taagburburot ti darak kadakwada. Dengga matuyang. No ni marikwanang, naanos latang agpautang iti sardinas asidainta. Pati boggoong kunama. Kitwen Mike, naganos. Saan na pa interesan dagiti utangam ken kuana? Saan mo't ngagpautang iti bagas? No saan nakapautangan ni kumarim akwanang iti bagas? Mapantakin ni kumarim abanang. Kaibagbagan pa lang, iyaw awat na, hindi siya nga salop abagaskin ka. Di mo man ipalpalagip da kita kanya kunak lang arudan. Ipalagip ko, tayo sutipod no, ang mapaspasamak. Marurudak lang arudan. Komporme pa ilati palpalagip mo. Di mo lat na maisukat, dagiti ko kumarim nga original tuyang. Uray no makabirok ka iti milyon na kumarim dita, sa bali lat da marikwanang, ken maribanang. Kwarog, kita man no adda agtaod nga asok iti kusina da marituyang ken paribadong. Ha? Awan mo tantay. Saan nga agas asaw? Kaya't naasawan, saan pa'y ang nagluto ni marituyang? Talaga asaan? Ingka nga rod ikan iti sidaenda kan ni paribadong. Kagurugura na kalangarodan, patigwampay laang. Ay katuan Sapay manok da ito inlutom nga ipadigum kadakwada. wen kwarog, tapno adda sidaenda. Sige antay. Inak nga rod itad da ita si daan. Peace offering ni antik da itakin ka, nanatuyang. Peace offering? Dito lang. Di ka kit agyaman, tayo nikanda ka. Agyaman kami kwarog. Nawanan yaman na, tataba daw. Umay kung tumanan italaod, no adda pa itad ni antibanang. Agtingkyo ka mo tin, tuyang. Makating-tingkyaw. Hasta ati nasaya at ako mare, dungo. Padigwan nyo ti kumaryo agumurgura. Kasta nga rod, tinaramid ko. Siyak tinangtay ng kail. Mangantay nga roden Sige, agigup tayo iti digaw. Apay nga adigulangan. Una, taintad amin ni antik kininanatuyang ti karnay. Ha! Peace offering na kano kininanatuyang. Datayo pa'y tinaawanan. Sinulukat mo't da ito'y tersenak no umay umutang ni marituyang. Ang saan mat nga umay. Sa bali mo nga rod ti pagpagnaanan. Ay, uray tupay ijay balay me. Saanan alumablabas ijay. Ay, talaga nasakit tinakam na kadatamare. Wen nga rod Nakalukat latta tiri daw ti balay me. No umay bumulod iti bagas ni marituyang. Siguro akit pautangan dagiti ko kumari na di talaod. Wen siguro? Kaya't naasawan. Talaga asaan natan akasapulan. Apay nga nakalukat ti rin daw dungaw. Inlukat ko. Ano adda kasapulan ni marituyang? Umaylatan dito'y balay. Ginura na kay nga roden. Kita ni marituyang. Mapanmanan ijay laod. Di pa'y timal talyaw dito'y balay. Ammo na nga main nga addaak dito'y. At tinasaya at dakayaw ti umuna ang makikapiakin ko na. Total na kayo takimbasol no apa agimura. Isu nga rod ang nakalukat latan to'y ridaw. Taumay latta kumano kayat na. Naigalis mo tan ni Marituyan. Ay, saus! Unngag pa isaw! Yay. Mabitla ang tamapan ko tulungan at tumakdar. Ingkam, tulungan ti kumare. Ay, arayatan dakmutan na. Anay kawan na. Ay, umayak kon, Maray. Anay. Umay katulungan. Ay, umayak mo tan, marituyang. Tulungan ka. Dakayaw. Tulungan dak. Ay, uwan, Maray. Anay ko. Marikwanang.
Pag tinulungan tan, tapno makatakder ni Mari Tuyang. Sige, Mare. Di ta kabanger, tadituyak mat. Sagay sa ta iti ima. Sige, Mari Banang. Inutan ta patakderan ti kumari ta. Wan. Anay, nagsakit isikat ka. Inayad, Mari Kwanang. Dandalitan mapatakder ni Mari Tuyang. Nadagsang magaga. Anay ka, anay. At dayta, Mari Tuyang. Ay, di takmat ipipatan ah. Ay, sus. Anay ka, ang gagarayo ti mangibat kanya ka. Nagdagsan ka mga men. Saan mi nga ingagara, Mari Tuyang? Ala, Mari Kwanang, ulitan ta. Patakderan tamanan ni Mari Tuyang. Wawan siya. Saan ta abay-bayan ni kumari ta. Kita am day ta akin na imbagdakin ka ni kumarim akwanang ken kumarim abanang. Ay, wan garod pa daw. Lusan agapo kadakwada. Sa anak-anak katakder iti pan nakaigalis kaw. Day ta ti pamanagnag, anasaya at da akumaray. Dagiti ko kumarim di talaod, manuda. Manudan aya. May isa, dua, talaw, pat, lima. Ay, sangapulo da amay. Ay agasim day ta. Sa nga pulo da amin, ang pulaos asaan da ka tinulungan. Uray may sa kadakwada, awan ni masidag apulaos. Wan nga rod pa daw. Pamanagnaglaan, asaan da na punno agayam, tuyang. Ay, wan nga rod. Katitimulong kanya, damari ba nang kan Mari Kwanang. Iso dati na pudnaw, tatinulungan da ka, idi na igalis ka. Naimbag na tan ni Marituyang. Ay, kat, intabisitaan ije balayda. Ay, namaray, saanan amasapul abisitaan dat. Ha? Ha? Ay, Marituyang? ay ada kamut gayam di talikudan me. Ay, kumusta kan nga, Mari Tuyang? Makapagnakan, awanan tinasakit ka? Wan, naimbaga kon ko kumaray. Kat agyaman at tinulungan dak iday. Awan anyaman na, Marituyang. Kat kas panagyaman ko kada kayo. Awisan kayo man. Tamapan tayo mang restaurant. Siyak ti mangilibre kada kayaw. Ay, nagsaya aten. Nangagmaw, Mari Kwanang. Wun satay to agpipicture ijay. Kalpasan na, i-post ka. Ay, nanatoyang. Sana rumbang aguraem dagiti kukumarem. Gapulaeng itibasit abanan. No adda sakit tinakam mo, pagsasaritaan nyo itinasayaan. Ala, sige. Ditan tinagdibusan ti sabalipay nga istorya. Ana daw manipod iti dinto agkupas apadas ti kakaysona. Dawanin ang liabida tayo, anay. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudok. Ken iti direksyon, Virgie Paglay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy ng istasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangag.